akan membuat desain monster tutorial. Untuk mendesain monster kita butuhkan Pixai Pro seperti ini, 2000 kali 2000, backgroundnya putih, dan ini stiker title. Langsung akan buat 96. Saya tidak menggunakan demonisi, ini lebih baik juga seperti demonisi. Dan seperti ini kita buat, dan seperti ini sudah pas, lebih kecil sini sedikit. Dah, efek background oke. Itu langsung kita cari bukan di sini, di sini mana. Saya akan menggunakan ini. Oke, hapus pelan-pelan saja. Pelan-pelan saja. Maaf kalau sedang berisik di sini. Ayo kita hapus. Nanti kita tambahin lagi. Kita harus menggunakan kotak saja agar cepat. Agak cepat. Nah, sudah gini, kita tambahkan udah ya. Kita hapus di pinggirannya. Kita hapus. Sudah seperti ini. Seperti ini. Sudah seperti ini. Saya akan menggunakan fonts di sini, bahwa di Hansen. Gunakan ini. Namanya, ini ada teman saya mesen, namanya Virki A titik. Kita deketin. Seperti ini. Tidak usah dikasih apa-apa, kita fade background. Kita kasih bintang. Oke, bintangnya putih saja. Kita kecilin dulu, kita gini kan. Sudah jadi seperti ini. Efek kita menggunakan minions.
sini kok malah jadi pendek. Di sini save menu, oke. Ini kita efek di mana dong, di sini sepertinya di sini. Oh iya, di sini kita kasih variasi mouse sudah. Ini sudah belum bintangnya kurang sempurna. Oh, salah ini bintangnya. Sudah. Ini sudah. Terima kasih dan sampai jumpa. Sudah selesai.